awal usaha ataupun hukum keluarga, aku dari Fakultas Syariah dan Teknologi. Baiklah, pada kesempatan kali ini aku mau menjelaskan mengenai etika batuk di tengah pandemi COVID-19. Penjelasannya memang agak sedikit sederhana, tapi ini sangat penting bagi kita semua. Jangan lupa ditonton ya guys. Jadi guys, yang pertama itu kita dapat menggunakan masker. Terserah mau masker apa aja, mau masker medis ataupun masker kain. Yang penting masker. Asal jangan maskeran guys, haha. Yang kedua guys, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam ketika batuk. Yang ketiga guys, gunakan tisu. Setelah digunakan tisunya, jangan lupa dibuang ya.